Kardom don marli atum. Lasi pini lethot nelihin pen isi apor chelong pensi nelihin pen puthot Facebook achatai lapen YouTube achatai along puthot vangthulo. Si kadokave Facebook kelang arat do-an lapen YouTube kelang arat do-an aphan sitame nelihin pen suri suri akardom pajirponlo, kardom. Si lahenlo nelihin pen puthot pachiniponji pini Facebook pen YouTube achatai along vang nangkok alamthe abangke lahenlo je ilitum Karbi akhei kosonsi kerengjima lapen ilitum Karbi Anglong pu amen kosonsi kepaprai predetjima lapen ilitum elongle ephelang kosonsi ilitum cheraikom thip pen methang alongle along emethang kachedolongji atovar koson penlo. Pen pini arni an ilitum kopilo labangso BJP asorkar nangrul pen ilitum ali kelongdun lapen kelongle, kelong lapen kelongle ko-anlo. Anparta la chot ta dilang je ilitum council abitung pu kachipubom la non kikhibom a-council abitung atum je ilitum Karbi Anglong arat a-Karbi atum pen la tribal aso atum aphan ilitum aphan ko-ansi nangkelang nangkepachetanglo, laso alamthe aputhak apotsi nelihin pen kadokave aphan klardak pen neli ning arlo kemathapon alam rat aphan chepaklangpon ingtung. Lasi aphrangsi nelihin pen lahenlo, neli video do-an pusitame ahoklo, Facebook pen sitame nanglitum thekponlongji lapen YouTube along sitame thekponlongpo. Lasi kepaklangponji alamthe abangke lahenlo, ajat le punon pusitame non ilitum abangke Karbi Anglong arat kedoprong a-Karbi atum abangke ilitum abangke kesung thektiklo. Apor nangkelelo. Lasi kedamtang a-video along sitame nelihin abang paklangponlo je mo ke Tripura alongri ason nangmandet na. Nangmandet na mane non 80% a-chances do Tripura along ason nangkemanji aphan. Lasi lason nangpamanmedetji aphan abangke ako la sitame ilitum along non mata ilitum pamanmedetji aphan ilitum avarsai klempon unlang. Sitame ilitum abang non pen klemponde tiklo. Jongsi nem non pen jongsi ilitum bor-iponpe pulo tangte mo hala Tripura along asonsi ilitum along dak nangmandetji. Lalo alamthe abangke. Lasi isi kenangsot nelihin pen kepachiniponji pu abangke lalo je kopi apotsi pini arni an sitame Karbi akhei atum matha chikirla thek vangvedet ma. La isonlo. Lapen to chikirla thek vangvedet ma pulo tangte laso abangke rat atum abangke chikirla abangke thekthedetlo tema. Tame haladak abang kematha pachikirla thunang pu abang laso abidi abang akeheno abidi kethanpon atum dokok apotsi pini arni an sitame akeme atovar kedam along abang nangchikirladun mate nangchijokdun mate nangchepa-okdun abang thekthedetlo. Tema hala akeheno atovar kejapon atum thetan dokok. Lasi akeme akam keklem along pulo tangte akeheno atum ke kam ke thetan do, ajat asai ajat akam along sitame. Bonsitame akeme atovar kedam along pulo tangte ilitum abangke ahokpet atovar kedam along abangke ilitum kedamver nangji, lalote arnam arni sitame iliphan ekeraidun mate nangkepa-success-dun aphan arnam ahirjume kaiketa akeme atovar kedam alongsi doji. Lahenlo neli pudam abangke. Lasi ajat le punon pusitame non council abitung atum ajat le punon alanglitum development, peace and development kopi pilone ason penang an non tangme CM interrogation program la rong arlo kelut pirthe kadokave do-olo. Ajat le punon alanglitum aphan akeheno nelihin pen pudamdetlo. Ko-an ma pini arni an keklemtang an sitame council pen keklemtang an lapen labangso a-BJP asorkar rat aphan kepi an sitame nelihin pen heno pupomde alanglitum keklem kedam do-an angton ta mesen to labang neli rodetpo isi alamlo. Bonsitame isi alamlo. Jonghe le klem thomkep, jonghe le dam thomkep pusitame labangso BJP sorkar keklem dang ke apun lele pinlang. Papleng un-e pinlang pini arni anta. Keklemtang an chokche pu aphan kali. Keklemtang an ta choklo sitame labangso a-BJP asorkar ke pini arni an sitame keklem kedam non anta pabenglong saidelang. Kam benglong. Kam benglong pulote abeng bikrai akam saidelo. Laso kepajutji aphan abangke latum abangke chetorokji. Ajat asai le deng latum abangke chetorokji. Pajut un-elo lapen pajut ta thekthelo. Akam amo papleng thekthelo pu abang non abangke. Akam amo papleng thekthelo pu abangke lahenlo je alanglitum tangka tangka tilup aphi katdun rong ason mandet. La council abitung atum sitame tangka tilup aphi katdun ronglo, tangka konatsi ke-ong ma halapusi chingbe ronglo. Khei kereng nangji koson ma labangke matha damdedet pusi matha dam. Athema khei kosonsi kereng nangji ma pu kematha nangji pen le laso alam matha damdedet pu neli ahin pen kejong dam abangke lalo. La-an jongsi alanglitum keklem pame thuji pen BJP asorkar non ephong sitame alanglitum methang methang aman kedo anghoi jongsi chini ingtungduk pulo tangte alanglitum keklem pon nangji prapjin pen abangke point number 1, PGR pen VGR along alongle Bangladesh pen kevang, Bihar pen kevang atum aphan, alanglitum aphan plung-et number 1. La jongsi plung thekserlo pulo tangte ahoklo, lake alanglitum aphan non kikhibom a-CM aphansi, rat pensi alangliphansi lake isi, kosonlo, archo rinpo. Arnam athek ta soselo alangliphan aman kepiji pu kalisi alongtin havartin pen sitame alangliphansi isi arnam hokponpo. Alongtin sitame dak Karbi akhei along an abangke la-anlo. Pen number 2 abangke lalo, neli ahin pen kepuji abangke, latum aphan jongsi plung-etlo PGR VGR atum along kedo akeche kebe aso atum aphan plunglaplo pulo tangte, second step kevangthu nangji abangke electoral list, constitution aron along ketokdak ateng pen akimi selam unot, pen akimi selam nangpo. Keche kebe aso atum Sixth Schedule area along ke vote nangpidun longle, lake chinidak hangjanglo. Lasi do-an sitame keche kebe aso atum aphan anke non-tribal atum, non-tribal atum aphan voter list amen pen ingthanlap nangpo lapen electoral list akimi selam phit nangpo. Point number 2. Point number 3, electoral list jongsi akimi selam-etlo pulo tangte, point number 3 along kevangji abangke kopilo, do-an a-trading license, do-an a-ration card, pen do-an alongle apatta lahai sitame non-tribal atum aphan amen ingthanlap nangpo. Pen non-tribal atum ilitum Sixth Schedule area along, Sixth Schedule arlo along non-tribal atum bang ko-ansi non voreng asarvai non nangkeklemdun ma, avarsai nangkeklemdun ma, alanglitum aphan prapjin pen amen ingthanlap nangpo, voreng avarsai pen ingthanlap nangpo. Lahenlo point number 3. Point number 4, ilitum, point number 4 abangke ilitum Sixth Schedule area along pen angtan Kerala, Bihar, Chennai angtan kachongdat dam atum aphan council pen alanglitum aphan ingthum damsi dak Karbi Anglong arlo choklem chodam avarsai pek pame pen pachoklemvet an ajakong do nangpo, pen klemvek nangpo. Lapen la do-an a-Karbi atum angtan kachongdat atum aphan vansi ladak ahem arit, emethang alongle, emethang aphelang, emethang ahem aklong along pachongdat longvet an ajakong council pen klemvek nangpo. Lahenlo pen point number 5 abang neli kepudam abangke lalo, je Karbi Anglong arlo Sixth Schedule area along ilitum tribal aso atum ajakong Sixth Schedule a-power ateng pen utilize, use isi non prapjin pen council along non-tribal atum, non EM arpu nangkedo atum aphan, bang ko-an ma non labangso council along EM arpu non kedo pen anghoi arpu nangkedodun council along EM detdetlo, ladak aron ri pen nangkedodun atum aphan non mat council along pen anghoi latum aphan thanlap nangpo. Point number 5. Point number 6 abangke Karbi Anglong arlo arat kedo-an a-Karbi do-an a-tribal atum aphan kanghon pachetangsi voreng avarsai kachoklem, ketok kelang kedo, amek kedo atum aphan, ahikha bida kedo atum aphan, angton BA, IA, MA, B.Ed, UPSC, IAS penang an kedolo, ketok kelang kecharli akrong tame penang an kepaphrang atum dolo, si lahai ketok kelang kepaphrang nei nei atum aphan pen ketok kelang kedo atum aphan, kecharli kedo atum aphan angton pen akejoi pen voreng avarsai bi-et nangpo. Lahai jongsi non immediate pen jongsi council pen pini penap klem pulo tangte rat ke lake vote kachorek amei pinangne, rat along damnangne. Lake non amatlo kadokave pusitame APHLC regional political party aphan ke neli ta chejokjedet un, la-an jongsi klem pulote neli ta chejokjedetji. Labangso BJP aphansi neli ta mo puho, berdun tampo. La-an jongsi klemlo pulo tangte. Ako jongsi la-an jongsi klem un-e pulo tangte rat atum pusitame kipiji adorkar avelo donmarli atum. La-an jongsi klem un-e, lahai jongsi klemklelang pini arni anta pulo tangte all tribal atum sitame mathanon lapen Karbi akhei do-an sitame mathanon. Kuki, Karbi, Rengma, Tiwa, Adivasi, Khilonjia, Ohomia, angton matha enot Boro do-an talo. La ilitum tribal atum an ilitum chematharep nangpo. Jongsi laso ateng pen nangklempi thekthe pulote ilitum vote kipiji adorkar ta ave pen akam ta ave. Lake APHLC regional political party alangli Sir J I Kathar sir nangkeja alongle ilitum klemdun rong memu. Pen alangli sir aphan, J I Kathar sir aphan pahaidun rong memu. La-an jongsi alanglitum jongsi klem un-e pulote labangso BJP sorkar along, labangso council abitung pen jongsi klem un-e pulote ilitum vote chopi ta ale ave donmarli atum. Si alanglitum jongsi laso step dengpon non pini penap pen jongsi alanglitum klem pangchengpon pulo tangte alanglitum keklem labangso akeme along ke ahoksi neli ahin pen puji, vote kerek amei ta bipon nangnelo, jata nangnelo, campaign ta do nangnelo, jata nangnelo. Nanglitum aphan nangkarcho ansi bang chiru bang chiruji lake. La-an jongsi klemdet pulo tangte alam abang ke lalo. Te laso angkung jongsi klem-etlo pulote rat chetopakpo, mo kadokave padusi abang ke Hemprek amen pen kehang abang ke lake, Hemprek kehang abang ke ilitum joipik khayai lake. 244A ke lake mo kadokave chingrumpet ilitum ekle isivetlo pulo tangte BJP asorkar pen sitame hang unji. Jongsi la-an chingrum thek pulo tangte. Ta khri te khri, bon te bon, ening isivet nangji. Ta labangso BJP sorkar abang, labangso council kecharibom atum, non kekhibom atum la-an klempon un-e anta. Lasi la-an jongsi pini penap pen jongsi angthek chibiponpelang pulo tangte donmarli rat atum sitame mathapondetnon. Te komantusi alanglitum keklemjilang labangso council abitung atum pen, labangso BJP asorkar. Lalo neli ahin pen kepudamji pu abang ke. Lasi donmarli atum ahoklo. Lale ilitum pangthekdun nang, labangso sorkar ilitum aphan akeme aphan tong nangklempi ma, akeheno aphan tong ilitum aphan nangkeklempi ma, lake nanglitum le lake ingsaino. Di, chi decide re mo, emethang methang le alam abang ke lalo. Lasi neli ahin pen ke kepudamji pu abang ke lalo. Labangso BJP asorkar, labangso a-council non kekhibom atum abang ke ilitum aphan nangklempi thekthelo neli ahin pen ke. Klardak alam abang ke lalo. Lasi ilitum vote pinangnelo. Non ephrang abang ke vote pinangnelo. MLA election non nangkeleji abang ke ilitum alangli Sir J I Kathar sir aphan le ilitum pahaiveklo nang. Alam abang ke lahenlo. Lasi ilitum aphan la-an pini arni an pusitame eson baksi kechun pame akam nangkeklem pilo pu labangso sorkar along ilitum thekdun longle lapen theklongle. Lahenlo neli rat aphan pachini pon kangtung alam abangke. Lasi donmarli atum ning che-oi pon nangnelo. Jongsi neli lamthe along pine kechokche kelele dokok ahok neli diya suri diya pharo nangchohanglo. Rat athengno labangso Facebook achatai lapen YouTube achatai along pensi neli diya chohanglo. Chokche lele do-an neliphan diya ponnon si kardom.